Dans un village au cœur de l'Afrique, vivait une jeune fille nommée Awa, la fille unique d'un chef respecté. Sa beauté rayonnait comme le lever du soleil, mais derrière son sourire se cachait un destin déjà tracé par les traditions. Depuis son enfance, son père avait décidé qu'elle serait mariée à Seydou, un riche commerçant du village, puissant, orgueilleux et jaloux. Mais le cœur d'Awa ne battait pas pour Seydou, il battait pour un autre. Komi, un jeune instituteur, pauvre de biens mais riche d'intelligence, de bonté et de rêves. Leur rencontre avait eu lieu un soir de fête traditionnelle. Sous les percussions, les danses et les chants, leurs regards s'étaient croisés. Awa avait baissé les yeux, mais Komi avait senti quelque chose d'inexplicable. Une chaleur, une évidence. À partir de ce jour, leur chemin s'était lié. En secret, sous le grand baobab du village, ils se retrouvaient, échangeant sourires, rires, promesses et espoirs. Mais dans ce village, l'amour n'était pas libre. Quand le père d'Awa découvrit leur relation, sa colère éclata. « Jamais, dit-il, jamais ma fille n'épousera un pauvre maître d'école. » Devant les anciens, il proclama que Seydou seul avait droit à sa fille. Humilié, Komi osa pourtant demander la main d'Awa. Mais il fut rejeté, méprisé. Seydou, jaloux, alla plus loin. Il menaça Komi. « Si tu ne quittes pas Awa, je te ferai disparaître. » Pourtant, l'amour est comme le fleuve. Rien ne peut arrêter son cours. Malgré les interdits, Awa et Komi continuaient de se voir en cachette. Leurs cœurs brûlaient d'un même feu. Ils décidèrent de fuir ensemble, de s'éloigner du village et de bâtir un avenir ailleurs. Mais la nuit de leur fuite, tout bascula. Les hommes de Seydou les surprirent. Awa fut ramenée de force et enfermée dans la case familiale. Komi fut capturé, battu sauvagement et laissé pour mort au bord de la rivière. Le lendemain, le village entier croyait qu'il était mort. Pour Awa, ce fut comme si le soleil s'était éteint. Elle refusa de manger, refusa de sourire. Chaque nuit, ses larmes coulaient en silence, se mêlant à la poussière de la savane. On disait même que les ancêtres pleuraient avec elle. Les jours devinrent des semaines, les semaines devinrent des mois. Mais un soir, le destin frappa de nouveau. Komi n'était pas mort. Sauvé par des pêcheurs dans un village lointain, il avait survécu. Amaigri, affaibli, mais animé par un seul désir, retrouver Awa. Quand il revint enfin, son cœur manqua de s'arrêter en voyant l'état de sa bien-aimée. Elle était fragile, malade, mais ses yeux brillaient encore en le voyant. Ils s'étreignirent longuement, leurs larmes se mêlant, et jurèrent de ne plus jamais se cacher. Mais le bonheur était encore une illusion. Seydou les surprit un soir au bord de la rivière, là même où Komi avait failli mourir. Sa rage explosa. Dans un affrontement brutal, il poignarda Komi en plein cœur. Awa poussa un cri qui résonna dans toute la savane. Elle se jeta sur son amour mourant, ses mains couvertes de son sang. Et dans un dernier geste de désespoir, elle se leva et se jeta dans la rivière. Son corps disparut dans les eaux sombres, rejoignant celui de Komi. Le lendemain, le village entier fut frappé de silence. Les anciens pleurèrent. Le père d'Awa, brisé par la perte de sa fille unique, comprit trop tard que la richesse n'achète pas le bonheur. On raconte que depuis ce jour, les nuits de pleine lune, au bord de la rivière, on peut apercevoir deux ombres se tenant par la main. Les villageois disent que ce sont Awa et Komi qui continuent de marcher ensemble dans l'éternité. Ainsi s'acheva leur histoire. Un amour pur mais brisé par la jalousie, la tradition et la cruauté des hommes. Mais un amour qui défia la mort elle-même. Et aujourd'hui encore, les anciens disent « Là où tombent les larmes des amoureux, naissent les fleurs de la liberté ». Fin de l'histoire. Leçon de vie. Cette histoire nous rappelle que l'amour véritable ne se négocie pas avec l'argent, le pouvoir ou la tradition. Lorsque l'on impose au cœur une voie qu'ils n'ont pas choisie, on ne récolte que douleur et regret. Les parents doivent écouter le bonheur de leurs enfants, car un mariage sans amour est une prison. Quant à nous tous, souvenons-nous